بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فالحكماء الحلقة الثانية اليوم بإذن الله تعالى، الحلقة الثانية من Paintings Mysteries أو أسرار وعجائب اللوحات. كما قلت سابقا، أعتذر لكم الحكماء عن التأخير في ما بين الحلقة اللي فاتت. كاين اللي أبدوا الإعجاب بهذه السلسلة، و باعتباري أنا كذلك جزء من نادي المعجبين بهذه السلسلة، ما تنساوش ديروا j'aime، ما تنساوش تحطوا لي في les commentaires est-ce que يعني راكم عجبتكم ولا لا لا. وبربي ان شاء الله حنكتشفوا يعني حوايج رائعة من خلال اللوحات، نكتشفوا امراض يعني des fois الانسان ما يكونش متوله لها، لكن يتوله لها في اللوحات، في المنحوتات. فحاولوا ان تبقوا، ما تنساوش ديروا j'aime، ما تنساوش تشتركوا بالقناة. فلنبدا على بركة الله. اليوم حبيت نخير لكم une pathologie très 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 importante. خلينا نشوفوها مع بعضنا البعض. Bon، هنايا دما حطيت لكم هذه التصويره parce que c'est que شغل هكذا حكاية خرافية، حكاية OK، mais تخبي في قلبها une pathologie. OK، bon الحكماء حنشوفوا مع بعضنا البعض، même راح تشوفوا كاين لوحات مشهورة بزاف بزاف. هنايا قلت لكم درت هنايا c'est هنا لوحات عبر بتطور المرض. OK، نبدا لكم الساعة باللوحه المشهورة بزاف بزاف بزاف، ce qu'on appelle la nuit étoilée. OK، la nuit étoilée او الليلة المليئة بالنجوم. OK، هنايا اللي يعني bien sûr شكون اللي ما يعرفش فان جوغ، هذا c'est en fait comment dirais-je رسام. Voilà، OK، هو رسام، رسمها سنة 1888. OK، 1888، 1888، اسمها la nuit étoilée. اللي الوهله الاولى الحكماء تشوفوها تقولوا oh c'est هذا فن، هذا رائع، يعني وشنو يعني normal راهي الدنيا مدورة وخلاص. OK، لاحظوا مليح، هذه هي comment dire هذا واش راهو يشوف هو، ماشي من خياله، متفاهمين؟ Très bien. Bon، قبل ما نشوفوا شوية برك لمحه قصيرة على حياة فان جوغ. Donc, هو né en 1853. Le peintre est une figure majeure de l'impressionnisme et le préfondateur de l'expressionnisme. Van Gogh est connu comme être très émotif. Plusieurs hypothèses furent établies à son sujet. On le disait souffrant de schizophrénie. ما حبيتش نديرها بصح معليش، خليتكم تشوفوا بلي vraiment هاد اللوحات حين تكتشفوا، j'ai mis plusieurs، mais حين تشوفوا بلي donc هذه la pathologie، voilà، ou pour le moindre de troubles psychotiques، parce que psychose، فهمتوني، psychose هو مرض عقلي. OK، مرض عقلي، que ce soit هناك خلل في افراز المبلغات، OK، que ce soit كاين دوبامين طالع، OK، ولا كاينه حاجة اثرت له، دارت له هذاك la désorganisation في le système nerveux ديالو، متفاهمين؟ Il alla même jusqu'à poursuivre Gauguin هذايا اللي هو l'un de ses compagnons en école d'art، ou encore à se couper son propre lobe d'oreille. وشفيتو القصة تاعو مشهوره، حتى انه قص le lobe ديالو، voilà، l'oreille، اللحمة تاع الاذن ديالو. L'artiste هذايا Van Gogh est pris par des excès de folie، نوبات جنون، et sa prise régulière d'absinthe le pousse à des crises intenses، mais aussi à exprimer un style de peinture singulier. قال لك في هذيك les crises هذيك كان يروح des fois يرسم، en fait en fait pour se défouler، يروح زعما يرسم. OK، Van Gogh، l'œuvre la plus connue de Van Gogh c'est la nuit étoilée اللي كنتو تشوفوا فيها من قبل. Voilà، c'est la nuit étoilée. شوفوا يستخدم بزاف، هو يخلط، بصح هنا واش راكم تشوفوا هنايا الالوان المظلمه. تقولوا لي الحكيمة كاين الوان دافئه، كاين الالوان الدافئه والبارده، هنا مستخدم beaucoup plus البارده، le bleu، OK، voilà، والالوان اللي فيها يصيغها نوع اكتئابي، نوع سلبي. OK. Voilà l'œuvre تاعو la plus connue, donc ما عدتوش ما تعرفوهاش, La nuit étoilée دارها en 1888, témoigne des hallucinations. Voilà, ça c'est des hallucinations مش حقيقه، ماشي تقولوا par exemple او نسخايل، OK، نسخايل ونرسم. Non, هو هذا هو واش راهو يشوف حقيقه، راهو قاعد يشوف فيها ويرسم. Ce sont des hallucinations et de la singulière manière de percevoir du peintre. هذه هي طريقة استقباله للأشياء. هو يشوف par exemple قاعد يشوف في les étoiles هادوما، يشوفهم، يشوف هذه الهالة تحيط بهم، يشوف بهاد les nuages هادوما، يشوفهم يعني comment dirais-je, sous forme de, je sais pas, بشكل، voilà، بشكل لولبي. شفتوا كيفاش؟ Voilà, c'est ça، هذه هي la perception ديالو. Bon, cette toile représente, voilà, هنايا هاد la nuit، يعني la nuit اللي شفناها étoilée، انتشر بزاف. هنايا سما كي شغل يحكي عليه فقط، OK, voilà. وهنا هنايا قال لك le ciel semble faire des tourbillons ou être recroquevillé sur lui-même، هكا يعني شغل دوامات. Voilà, les étoiles, elles sont disproportionnées et apparaissent comme flammes ou des boules de feu. هذا هو واش راهو يشوف الرسام، واش راهو يشوف. Vraiment, ce sont des hallucinations. مرة خلاف كي تشوفوها، c'est La nuit étoilée دارها Van Gogh, c'est une ou bien ce sont des hallucinations اللي كان يشوفهم هاد le peintre. Voilà، شفتوا كيفاش؟ Donc هنايا ما عادش تقولوا لي. Donc هو كان مشهور بزاف بزاف بلي مريض ب la schizophrénie، حتى وصل انه يقطع اللحمه تاع الاذن ديالو. نروحوا la deuxième. OK, Louis Wain. OK، هنايا تشوفوا اللي حطيتها لكم في الاول خلاص. هنايا c'est les كيف نقول، c'est le développement, OK، او تطور، voilà، لوحاته او la perception، واش راهو يشوف في القط تاعو عبر سنوات تطور مرضه. كاينه معلومه حكماء، كاينه صغيره فقط، ديروا في بالكم باللي هادو الرسامين ولا الشعب كاعيتي كيف هذاك الوقت، في العصور هذيك، في القرن التاسع عشر، كانوا يشربوا بزاف les hallucinogènes, OK، اللي هما beaucoup plus كانوا يشربوا، يعني فهمتوني، يشربوا الحوايج اللي يعني normal، كانوا normal، يعني بالاضافه الى الكحول et ainsi de suite. Donc c'est pour ça كانوا ياثروا على الدماغ ديالهم، OK، لانه من بين les facteurs donc prédisposants à la schizophrénie, c'est la consommation d'alcool et même des drogues. C'est pour ça, voilà, كانت تاثر عليهم، alors que هو اصلا عنده la prédisposition génétique ويزيد يشرب هذوك المواد. Bon, voilà. Bon, كملوا معايا الحكماء. Bon, c'est en fait c'est un thème très très, comment dirais-je, très motivant. Voilà، شوفوا معايا مليح القطه تاعو كيفاش كان يشوفها، ومن بعد كيفاش قاعده تتطور، كيفاش وبعد كيفاش قاعد يشوفها. شفتوا كيما Van Gogh، هادي par exemple واحد يشوفها normal، يشوف راهو هذا القمر، هادو les nuages، هاد les étoiles، هكذا كيشغل des points في السما، OK. هو non، هو يشوفهم sous forme donc, comment dirais-je, لولبيه الشكل et cetera, en flammes et ainsi de suite. Voilà، شوفوا هنا بلي vraiment كيفاش راهو تطور donc la perception تاع le chat ديالو، كيفاش قاعد يشوف فيه حتى يتحول الى سميوها، قال لك حتى يولي يشوفو شغل حاجه anormale. متفاهمين؟ Très bien. Voilà، هذا هو Louis Wain، هو اللي رسم هاد الرسمه هذه. كنت تابي في الانترنت تلقاو هاد الرسمه parmi, comment dirais-je, اللوحات المشهوره يعني في تطور هذا المرض. OK، يكون واحد normal، يعني ماهوش médecin، يقول واو, it's amazing، يعني حاجه واو، OK, alors que c'est non، بداها هكذا، خلصها هكذا. Voilà، هذا هو التطور تاع الرسمات. OK، زدت حطيتها لهنا باش تشوفوا فقط التطور كيف كان يشوفها بشويه. شوفوا كيفاش même le fond، شوفوا le fond كيفاش قاعد يتبدل بشويه، القطه تاعو كيفاش قاعده تتبدل، l'iris تاعها كيفاش قاعد يتبدل، ال conjonctive كيف قاعده تتبدل، la partie périphérique ou bien le fond تاع الرسمه كيف قاعد يتبدل، ومن بعد خلاص كيفاش la perception، كيفاش يشوفها تشبه presque البومه اكثر منها قطه، OK. ومن بعد يقول لك بلي forme, en fait شكل شيطاني، ومن بعد حتى تولي presque ما يعودش، يعود ما يشوف فيها والو. OK، هذا en fait c'est un peintre ولا c'est un artiste anglais. OK, as an English artist, Louis Wain's schizophrenia هنايا زادت، كيف نقول، worsened، معناتها زائد، comment dirais-je، حاجه ولات زادت في يعني تطورت الى حاجه مش مليحه. OK، هنايا le chat تاعو كيفاش كان يصور فيه، OK، cat drawings turned into psychedelic pet portraits full of bright colors and repeating patterns. شفتوا كيف قاعد من يعني chat adorable حتى ولا حاجة ما تقدروش تفهموها. OK، voilà. هنايا شوفوا، هنايا يحكوا بزاف على ال illness، مرضه، خاصة ال psychose ديالو. Bon، هو زاد في voilà، c'est un peintre britannique، درت لكم in English، in French، peintre britannique a été donc un artiste très populaire، هزوه تانيك، Louis Wain، très populaire par ses peintures représentant toute une société de chats à la fin du 19e, début du 20e siècle، من القرن التاسع عشر والقرن العشرين، OK، يعني 1800 1900. Wain aurait commencé à présenter des symptômes de schizophrénie dès 1910 et a été admis à l'hôpital psychiatrique en 1924. L'évolution de sa peinture avant et après la schizophrénie démontre l'influence de la maladie sur sa représentation, sa conception du monde. يعني ديروا في بالكم le عافانا الله واياكم، le psychotique، يعني اللي عنده la schizophrénie، ما يشوفش كيما تشوفوا نتوما. OK، يعني en fait le patient ما يشوفش كيما يشوف الشخص العادي. La perception تاع العالم ديال la conception du monde ديالو ماشي كيما تاع الانسان العادي. يشوف كيما شفنا فان غوغ، شفنا بلي يشوف الدنيا يعني مخلطه، يعني هذيك ماشي مخلطه، c'est que en tourbillon مثلا، en flammes، ainsi de suite. هنايا هذا هو donc تطور المرض ديالو، كيفاش كان يشوف le chat ديالو، كيف حتى نوصل يشوفوا ما كان والو. Celle-ci, sa déstructure de plus en plus devient étrange, inquiétante, menaçante. Les formes se transforment au point de devenir méconnaissables. Les chats prennent des visages bien de démons. Voilà. Donc ça, c'est la deuxième. La dernière, et je vais terminer. Donc c'est bon, c'est la nuit étoilée. Le chat de Louis Wain. Et finalement, هذه شكون ما يعرفهاش الحكماء، Le cri تاع Edward Munch 1893. Le cri، الصرخة. Je suis sûre que شفتوها بزاف. كي تشوفوها هكذا تقولوا كان والو، it's nothing، رسمه عبر عليها فنان، mais vraiment شوفوا كيفاش فيها بزاف الالوان مخلطه، شوية الوان حارة شيني صفر هكذا، وشوية تاع الوان كذلك، بصح غالب عليها الالوان الحارة على الالوان البارده اللي هو le bleu. Le cri، ديروا في بالكم بلي هذا c'est le peintre في حد ذاته، الرسام، c'est l'artiste. و le cri c'est يقول لك باللي سمع، كاين يقول لك سمع انفجار تاع بركان، je pense في اندونيسيا ولا، وعيط. هو c'est شغل سمع des hallucinations، فاهمين؟ Donc le cri هنايا عيط au même temps في هذاك الصوت اللي سمعوه qui est une hallucination، pas en fait pas une vraie voix، OK. وهنايا شوفوا كيفاش قاعد يعبر على vraiment c'est un peu، comment dire، شوية مخيفه، non، le cri هذه. Donc, Edward Munch، conscient que sa schizophrénie influençait sa peinture, craignait que sa guérison ne détruise sa capacité créatrice. هنا ديروا في بالكم هذا l'artiste هذايا Edward Munch هذايا قال لك باللي تشخصوه ب la schizophrénie، mais ما حبش يتعالج. على واه؟ قال لهم قادرة تفسد لي، parce que هو اشتهر كي يعني اشتهر. يعني قلت لكم la perception تاع schizophrène، c'est pas la même chose par rapport à une personne normale، OK. Donc خاف هو هذاك الشهرة تاعو من خلال لوحاته. قال لك انا يكون نشرب دواء تنحالي الاعراض، entre parenthèses les hallucinations، la perception تولي normale. قال لك خاف، donc voilà، ne détruit sa capacité créatrice. C'est يعني en termes de la créativité اللي تعطيها له la schizophrénie. قال لك non، ok، il a refusé de se traiter. La maladie، la folie et la mort sont les anges. هو واش يقول زعما؟ قال لهم la maladie، la folie et la mort sont les anges noirs qui ont veillé sur mon berceau à ma naissance. هذا واش قال، يعني شغل قاعد يبرر روحه باش ما يداواش، OK. هاد les hallucinations et les crises de folie، délire sont quelques symptômes de la schizophrénie. شفتوا les hallucinations اللي شفناها في فان غوغ، شفناها même في اللي كان شفيتو في Louis Wain، OK، شفناها كذلك في Edward Munch. Voilà, les délires sont des quelques symptômes de la schizophrénie, le fait de voir des choses coupées de la réalité. ما كانش يعني لا علاقة لها ب la réalité، الجبال ماشي هكذاك، la lune ماشي هكذاك، les nuages ماشي هكذاك، le chat ديالو ماشي هكاك، et ainsi de suite. Donc insensé qui nous trouble permet à celui qui tient un pinceau, une plume ou un instrument de produire une œuvre d'art hors du commun، يعني مختلفة عن البقية. Bon, je vais terminer avec واش معناتها هكذا خفيفه برك، وشنو هي la schizophrénie؟ اللي هو يقول لك, comment dirais-je, تعدد الشخصيات. Non, la schizophrénie, c'est ماشي تعدد الشخصيات وانما انفصام الشخصيه, parce que le terme de schizophrénie provient du grec, voilà, هنا schizein, ok, signifiant fractionnement, انفصام أو انفصال. Phrène, c'est l'esprit, انفصال الروح أو انفصال الشخص, en fait l'esprit, voilà, انفصال الروح, c'est ça, انفصام الشخصية أو انفصام الروح اللي هو la schizophrénie. La schizophrénie أو هذا الفصام, en fait الفصام هذايا ماشي تعدد الشخصيات، مش une personne عنده plusieurs personnalités, non, c'est rien à voir. La schizophrénie, هذه la schizophrénie هي الانفصال عن الواقع، يعود يعيش في عالم la perception كيما شفنا في فان جوغ. شوفوا العالم اللي قاعد يشوف فيه، هذا هو العالم تاعو اللي راهو يمشي ويشوف فيه, ce sont des hallucinations. Louis Swain هذا هو واش راهو يشوف في القط تاعو كل ما صرا un développement, la progression de sa maladie, ok. Edvard Munch, Le Cri، هاو يشوف هكذا العالم، راهو يشوفو هكا, ok. Très bien, هذه هي الفصام، c'est pas الفصام تعدد الشخصيات. La schizophrénie est un trouble mental سميوها schizophrénie, ok. Je pense بالعربيه, en fait الفصام راهي شيزوفرينيا، يقولوا الشيزوفرينيا, ok, est un trouble mental sévère et chronique, malheureusement, appartenant à la classe des troubles psychotiques, الأمراض العقلية. Comme les autres psychoses, la schizophrénie se manifeste par une perte, pardon, de contact avec la réalité. الواقع à droite ou la personne à gauche et une anosognosie, c'est-à-dire que la personne qui en souffre n'a pas conscience de sa maladie. Malheureusement, les maladies psychotiques ou bien les troubles psychotiques، الحكماء، الفرق ما بينها وما بين les névroses، الأمراض العصبية، فرق، ok، أنه الإنسان لا يعلم، المريض عافانا الله وإياكم لا يعلم، يعني n'est pas conscient de sa pathologie. Ok. Voilà. En tout cas, pendant les périodes aiguës surtout, cette particularité rend difficile l'acceptation du diagnostic par la personne schizophrène et son adhésion à la thérapie médicamenteuse. Des fois, واش يمدوا لهم دواء, que ce soit في الماكله, ok. Donc ان شاء الله كي ديروا les stages في la psychiatrie تشوفوا باذن الله تعالى. Les symptômes les plus fréquents sont une altération du processus sensoriel، الحسيه ديالهم, c'est les hallucinations كي شفنا في Van Gogh، شفنا في Louis Swain، شفنا في Edvard Munch, ok, et du fonctionnement de la pensée, des idées de référence, délire, la personne schizophrène peut entendre des voix qui la critiquent ou commentent ses actions. Elle peut aussi percevoir des objets et des entités en réalité absents. Des fois, que ce soit des personnes, des objets, ok, même des phénomènes, ok, n'existe pas. Elle peut accorder à des éléments de l'environnement des significations excentriques ou croire qu'ils ciblent sa personne, ok, en dehors de tout lien logique. Typiquement, la personne schizophrène a l'impression d'être contrôlée par une force extérieure, de ne plus être maîtresse de sa pensée ou d'être la cible d'un complot à la finalité mal circonscrite. Voilà, c'est ça. Donc, كان موضوع لوحتنا لهذا اليوم. Donc مرة أخرى كي تشوفوا هذه اللوحات ما تقولوش c'est quoi. الحكماء ديما نتعلموا من هاد ال paintings, ok، نتعلموا نشوفوا les pathologies. هنا كي نشوفوا نقولوا واو هذا c'est فن هذايا, alors que malheureusement تعبر كما قلت لكم، العين تاع الحكيم لازم تكون عين ثاقبه، عين ممتازه. شفنا في la fois passée، في الحلقه السابقه، شفنا اسمها syndrome de Charcot-Marie Tooth, ok، وهذه c'est la schizophrénie، فصام الشخصية، الانفصال الروح أو انفصام الروح أو الانفصام عن الحقيقة أو عن الواقع, ok، وكيفاش يشوفوا les schizophrènes، عافانا الله وإياكم. Donc c'est ça. شفتوا كيفاش يعني حبيتكم تعيشوا معايا هاد التجربه، حبيتكم تعيشوا معايا هاد la motivation باش تشوفوا vraiment باللي كل شيء حولنا لو رايناه بعين ثاقبه كعين حكيم سوف نكتشف العديد من الاشياء، فعين الحكيم. ليست كعين بقية الأشخاص. ان شاء الله تكون عجبكم الموضوع تاع الحلقة الثانية الحكماء. ما تنساوش كما قلت لكم تشاركوا في القناه، ديروا j'aime، تدعمونا بالتعليقات. وين الحكماء؟ وصلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. دمتم في امان الله تعالى ورعايته وحفظه. سلام.